بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нобэрей ди дерсыр тэфсир дерс. Тэфсир дерсхэмкӏэ сурэщӏэ дыныхыхьэнура нобэ Алыхьым жиӏэу щытмэ. Сад сурэ и кӏэм нэдгъэса, нэдгъэсар сыт абы нэхъ дэ нэхъ иджыту и чэзууэ къэтхэту щыт аят зыбжанэ къыхэтхри абыхэм тепсэлъыхьауэра. Сад сурэм къыкӏэлъыкӏуэр Аз-Зумар жиӏэ сурэра. Аз-Зумар. Икӏи ара нэхъ къызэрацӏыхур а сурэр нэгъуэщӏ цӏэкӏэ къыхэщым, къыхэщми мащӏэ дыдэу къызэрыхэщыр. Зумар жиӏэм гуп, гупхэр жиӏэура, гуп, гуп. Дэнэ ар къыздикӏар жыпӏэу щытмэ, сурэм и кӏэм дей аятитӏ, аятитӏ къыхэщыну а псалъэр хэту. Уасикъэ аллазина кафару иля джахьэннэмэ зумара, жиӏэу. Уасикъэ аллазина ттакъэу раббахум илал джэннэти зумара, жиӏэу. Гуп-гупу яшэнухьэщ. Япэщӏыкӏэ жыхьэнэмэм кӏуэнухэр къыхощ, гуп-гупу кӏуэнухьэщ ахэр, яшэнухэр. Гуп-гупым дей къикӏыр зыр адрейм кӏэлъыкӏуэу. Пщтымэ, диныр зи фӏэщ мыхъуу щытахэри зэхуэдэу щытахэкъым дэ. А диныр я фӏэщ зэрымыхъур зэхуэдэу щытакъым. Хэт нэхъ иригъэлейуэ щыта, хэт нэхъ нэхъ щабэу щыта, абы ипкъ иткӏэ гуп-гупу ирашэлӏэнущ. Хэт нэхъ хьэлъэ хъуну и ӏуэхур, хэт нэхъ псынщӏэ хъуну. Ауэдэ дыдэ жэнэтым яшэнухэр икӏи ахэри зэхуэдакъым дэ. Цӏыхуфӏхэр зэхуэдэ? Зэхуэдэ. Аращи, жэнэтым и кӏуэцӏкӏэ я екӏуэлӏапӏэхэр, я псэуалъэхэр зэхуэдэ зэрымыхъунум хуэдэ дыдэу, я ихьэкӏэ дыдэм теухуауи зэхуэдэнухэкъым. Атӏэ нэхъыфӏхэр япэ итурэ кӏуэну. Сытми, мис абы къыхэхауэ а Зумэр цӏэр фӏащауэ къокӏуэ. Уеблэмэ иджыри бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым жаӏэу щытар. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Аз-Зумэр сурэмрэ Бану Исраил сурэмрэ емыджауэ гъуэлъыжу щытакъым, жери. Мис нобэ дызыхыхьэну сурэм еджэу щытауэра жейм ипэкӏэ. Ауэдэ дыдэуи Бану Исраил, ар сыт хуэдэ сурэ? А? Жыфӏэ фщӏэхэр псори. Аль-Исра сурэра? Аль-Исра сурэмрэ мы сурэмрэ къемыджауэ гъуэлъыжтэкъым, жери къокӏуэ. Ахэр кӏэщӏкъым уеджэну, ауэ ахэр щӏэмыкӏэщӏыр дэркӏэ, абыхэм я дежкӏэ кӏэщӏт ар. Пщтымэ, псынщӏэу къеджэт, тыншу къеджэт, яфӏэфӏу къеджэхэт. Аращи, Зумэркӏэ къацӏыху мы сурэр. Ауэ Аль-Гъурэф жызыӏэу, Сурэт Аль-Гъурэф жызыӏэу, ауэдэ фӏэзыщаи щыӏэ. Гъурэфым сыт къикӏыр? Мыри Зумэрым ещхьу куэд бжыгъэм итщ, гъурэф жиӏэмэ, псэуалъэ жиӏэура здэпсэун зыщӏэсынхэр, жэнэтым исынухэр зэхуэдэу зыр адрейм къыщхьэщыту щытыну, гъурэфым фэукъыхьэ гъурэф жиӏэу. Ар икӏи мы сурэм къыхощ, нэгъуэщӏыпӏэ деи къыхэщкъым. Мис абы ипкъ иткӏэ абыкӏэ къацӏыху жызыӏэ щыӏэ. Ауэ нэхъ цӏэрыӏуэу щытыр япэрейра. Мы сурэр Мэккэ къыщеха сурэхэм ящыщщ. Къыщехар, къыздехар тщӏэуэ щытмэ, нэхъ тынш хъуну къыбгурыӏуэну. Зытеухуари нэхъыбэу сыт Мэккэ къыщехахэр? Алыхь Тэхьэлам худиӏэн е цӏыхум хуиӏэн хуей фӏэщхъуныгъэра нэхъыбэу. Ар гъэкъэбзэн, ар сыт исми къыхэгъэкъэбзыкӏын, мис абы нэхъ теухуауэра. Мы сурэри ара зытеухуар. Абы иужькӏэ и гугъу тщӏыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Ауэ сурэ псори ауэдэу щыткъым, жаӏэ, аят зыбжанэ Мадинэ къыщехауэ абы хэхуащ, жаӏэ. Абыхэм ящыщщ аят Къул я ибадия аллазина асрафу аля анфусихим ла тэкънату мин рахьматиллах жызыӏэр. Уэ зи щхьэ лей езыхыжахэр, Алыхьым и гущӏэгъум фи гугъэр хэвмыхыж жызыӏэ аят. Дауэду мыхъуами, сыт къыфӏэщӏэмыщӏами итӏанэкӏи, фи гугъэр хэвмыхыж Алыхьым къыфхуигъэгъуну, гущӏэгъу къыфхуищӏыну, фи тобэри фӏихыну, жиӏэу. Мис ар нэхъ иужьыӏуэкӏэ къехауэ жаӏэ зытеухуар икӏи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и адэкъуэш Хьэмзэ къызыӏэщӏэукӏауэ е зыукӏауэ щыта лӏыра. Хэт ар? Уэхьший жыхуаӏэр. Мис абы ар егъэлеяуэ гузэвауэ, гужьеяуэ мис ауэдэу щытт и ӏуэхум теухуауэ. Ауэдэ цӏыху лъапӏэр къысӏэщӏэукӏауэ сэ си ӏуэхур дауэ зэрыхъунур, жиӏэу егъэлеяуэ абы игъэгузавэти, мис абы теухуауэ къехауэ жызыӏэ щыӏэ. Абы теухуауэ щытмэ, ар гувауэ щытын хуей аятыр жаӏэ. Ауэ ар хъыбар къудейуэращи, ауэдэу лъабжьэ иӏэкъым. Абы нэхъ Тхьэм жиӏэмэ, абыри дынэсыну. Нэгъуэщӏуи зы гуп хьиджрэ яхуэщӏын пэтрэ ямыщӏу къыдэмыкӏыу Мэккэ абдей къыдэнэхэри къызэрыдэнам къыхэкӏкӏэ я диным епцӏыжын, я диныр яхъуэжын хуей хъуауэ жаӏэ зы гуп лей къатехьэм теухуауэ. Къыдэкӏыфын пэтрэ къыдэкӏахэм, къыдэнэхэр икӏи бэлыхьым зыхадзэжахэм. Абы къыхэкӏкӏэ дэ ауэдэу ди щхьэ мыгъуагъэр къыхуэтхьыжауэ Дэ ар къытхуигъэгъуну Алыхь Тэхьэлам жаӏэу, ауэдэ ауэдэу гузэвахэу зэхэсу аятыр къехащ жаӏэ, фи гугъэ хэвмыхыж, жи, фи гугъэ хэвмыхыж. Мыбы иужькӏэ къэкӏуэну сурэр Сурэт Гъафир жиӏэрэ, Гъафирыр Хьамим жиӏэу щӏедзэ. Абдеж щыщӏедзэри адэкӏэ сурибл Хьамим защӏэурэ макӏуэ. Хьамим, Хьамим жиӏэурэ къыщӏидзэурэ. Мис ауэдэ куэд зэрыхъум щхьа, куэд бжыгъэм иту хьэуамим жаӏэ, хьамимхэр жаӏэ, хьамимхэр. Мырикӏи, мы иджысту дызыхэт сурэри абыхэм ещхьщ, ауэ хьамимкӏэ къыщӏидзэ. Къызэрыщӏимыдзэм къыхэкӏкӏэ абыхэм хабжа. Атӏэ хьамимым хабжэр адрей блыра, мыр щхьэхуэу къащтэ. И пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс уеджэу щытмэ, Нэхъыбэу сыт мыбы къыхэщыр? Жыпӏэрэ уеплъу щытмэ, занщӏэу уи нэ къыщӏэу щытщ а жытӏар Алыхь Тэхьэлам и гъэзэкъуэныгъэрэ, Алыхь къабзэу убгъэдэтынрэ, абы гъусэ зыри хуомыщӏынрэ, абы гъусэ зэримыӏэм теухуауэ зи бгъэдыхьэпӏэ зыри къимытыжу, мис апхуэдэу укъеухъуреихь. Зым уӏэщӏэкӏым мыдрейм укъищтурэ, зыгуэрыр и кӏэм нос. Абы иужькӏэ Алыхь Тэхьэлам цӏыхум гъусэ гуэр хуищӏыну, ӏыхьэгъу гуэр хуищӏыну, фэрыщӏагъ гуэр хэлъыну зыри къыхуэмынэжу мис абы негъэс, апхуэдизкӏэ къытрекъузэри а ӏуэхугъуэм теухуауэ. Аращи, псори зытеухуар арауэ жыпӏэ хъуну мы сурэр кӏуэ аят зыбжанэ къыхохуэ зыщэрэ, арикӏи мобыхэм епхыжауэ, тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэру, ауэ мыдрейхэм къепхыжауэ. Аращи, узыхуэлажьэ, узыхуэпщылӏ хъуну щыӏэр Алыхь закъуэрауэ зэрыщытыр. Мыдрейуэ хэт сыт жимыӏами, хэт сыт Зыгуэрым фӏимыщами, ахэр псорикӏи пцӏыуэ, шыпсэу зэрыщытыр, мис ахэр быдэу абыхэм тригъэчыныхьу къокӏуэ мы сурэр. Сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ ямыщӏауэ щытмикӏи, Алыхь Тэхьэлам гъусэ хуэзыщӏхэм ар щхьэусыгъуэ зэрыщымытыр. Мис ахэр икӏи лъэныкъуэ иригъэзурэ кӏуэцӏрокӏ Алыхь Тэхьэлам псори къыщигъэщӏакӏэ, и щхьэм щыӏэри и лъабжьэм щыӏэри къыщигъэщӏакӏэ. Абы я зэхуакум дэтыр псори езым и унафэкӏэ щызекӏуэкӏэ, цӏыхури, нэгъуэщӏри, псэущхьэри, мыпсэущхьэри икӏи псори абы и лъабжьэм щыщӏэткӏэ, абы иужькӏэ нэгъуэщӏ тхьэ тхьэ къэплъыхъуэн хуей. Абы иужькӏэ щхьэусыгъуэ цӏыхум иӏэж, нэгъуэщӏым зыгуэркӏэ хуэлэжьэну, зыгуэркӏэ хуэпщылӏыну е Алыхь Тэхьэламрэ езымрэ я зэхуакум зыгуэр дигъэувэну. Мис ауэдурэ кӏыхьлӏыхьу абы топсэлъыхь. Абы я зэхуакуми зыгуэрхэр къыдоувэ, щапхъэ гуэрхэр. Къыдэувэхэм ящыщщ Къул хьэл йэстэуи ллэзинэ йэгьлэмунэ уэллэзинэ ла йэгьлэмун жызыӏэ аят. Зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэхуэдэ хъун жиӏэр. Ари мыбы епхыжа Алыхь Тэхьэлэ къэзыцӏыхуауэ ар зыщӏу абы къабзэу бгъэдэтымрэ, абы теухуауэ щӏэныгъэ къабзэ зыбгъэдэлъымрэ, мыдрейуэ зи щхьэр утхъуауэ, щӏэныгъэншагъэм тещӏыхьауэ дунейм тет Езым хуэдэ гуэрым е езым нэхъ ӏеиж гуэрым хуэлажьэу, хуэпщылӏу, мис абыкӏэ зи щхьэ къэзыгъэпцӏэжым, абырэ зэхуэдэ хъун жиӏэу, абы хуокӏуэж ар, абы хуокӏуэж. Мыдкӏэ Алыхь Тэхьэлэ бгъэзэкъуэн, абы къабзэу убгъэдэтын, абы гъусэ зыри хуумыщӏын щыжытӏэм и дей, абы къикӏыр куэд къокӏ абы. Куэд къокӏ, куэди хеубыдэ цӏыхум и ӏибадэт ӏуэхур ера, и хьэл-щэн ӏуэхур ера, и гупсысэкӏэри ера, сыт и лъэныкъуэкӏи Алыхь Тэхьэлэ зэрызакъуэр къыхэщу щытын хуей. Мы сурэр ауэдизу а ӏуэхум щытепсэлъыхькӏэ, зытепсэлъыхьри, ӏуэхуу щыӏэм я нэхъыщхьэу щыщыткӏэ, мис Алыхьым и гъэзэкъуэныгъэ жыхуиӏэр ат-таухид жыхуаӏэрауэ щыщыткӏэ, абдежым дэ тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэу кӏэщӏу дытепсэлъыхь хъуну а таухидым. Алыхьыр гъэзэкъуэн щыжаӏэм дей къагъэсэбэп псалъэр ат-таухидра. Ар зы псалъэр ауэдэу къыхэмыщми, Къурӏэн суннэм къагъэсэбэп щӏэныгъэлӏхэм щытмэ и къикӏыр тэмэм. Къыхэщыр аль-уахид, ӏэхьэд, зыхэр къыхощ, ауэ езы таухидыр мис ар бгъэзэкъуэн, зыуэ къэплъытэн жиӏэурэ. Зыуэ Алыхь Тэхьэлэ къэплъытэн папщӏэкӏэ лъэныкъуитӏ ӏуэхум хэлъын хуей жаӏэ. Лъэныкъуитӏ ӏуэхум хэлъын хуей. Зыр зыгуэр зэрыщыӏэр къыхэбгъэщын, адрейр нэгъуэщӏ зэрыщымыӏэри къыхэбгъэщын. Аитӏур зэгъусэ здэпщӏыжу щытмэ, мис итӏанэ ирокъу жаӏэ уи гъэзэкъуэныгъэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэр теухуауэ Хэт жейуэ хэт? А? Хъун фи гугъу тщӏын. Ахьмэд гуэр жытӏын. Ахьмэд щыт жытӏын. Ахьмэд щыт. Ахьмэд щыт жытӏэм дей нэгъуэщӏ гуэр щымыту абы къикӏрэ? Нэгъуэщӏи щытынкӏэ хъун, къызэфӏэувауэ щытынкӏэ хъун, ауэ сэ Ахьмэдыр нэхъ къыхэзгъэщурэ. Ауэ Ахьмэд Къищынэмыщӏа нэгъуэщӏ зыри щыткъым, щыжыпӏэм и дей. Ахьмэд щытщ, нэгъуэщӏыр щыткъым жыпӏэмэ, мис абдей зыри шэч къыумыхьыжу Ахьмэд закъуэр зэрыщытыр къыхыбогъэщ. Мис абы хуэдэ Аллахь Тэхьэлэм и гъэзэкъуэныгъэри, мис а ла илахэ иллаллаху щыжыпӏэм и дей, Аллахь Тэхьэлэ щыӏэщ, нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Нэгъуэщӏ щыӏэкъым къикӏыр щыӏэщ, къагъэсэбэп, ӏэджи щыӏэу жаӏэ, ауэ щыӏэхэм зыри къикӏкъым. Лъабжьи зыри иӏэкъым, икӏи къалэжькъым, икӏи яхуэфащэкъым. Атӏэ зыхуэфащэр ӏибадэтыр Алыхь закъуэ ара. Иджы Алыхь Тэхьэлэ догъэзакъуэ, и закъуи дыбгъэдэт, абы гъусэ зыри хуэтщӏкъым щыжытӏэм и дей, ар нэгъэсауэ къыдгурыӏуэн хуей дэ. Ар нэгъэсауэ къыбгурыӏуэн щхьэ тӏэкӏу нэхъ зэщхьэщах щӏэныгъэлӏ. Псори зэпхыжа щхьэкӏэ, псори зым хуэкӏуэж пэтрэ зэщхьэщах нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун папщӏэ. Зэщхьэщахри лӏо жаӏэр, Алыхь Тэхьэлэм и гъэзэкъуэкӏэр щыуэ егуэш жаӏэ. Зыр Алыхь Тэхьэлэ псори къызэригъэщӏам, псори зэрейм, Зыгуэр гуэрым псэ хэлъхьэнуми, псэ хэхынуми икӏи абы теухуауэ абы гъусэ зэримыӏэр, нэгъуэщӏым ар зэрыхузэфӏэмыкӏыр, зэуэдэ къару, зэуэдэ зэфӏэкӏ зэримыӏэм теухуауэ Алыхьыр бгъэзэкъуэн, ар зы ӏыхьэ. Абы зэреджэр сыт? А? А-а. Ар-рубубие жыхуиӏэра? Алыхь Тхьэуэ зэрыщытыр, псэ Тхьэ псалъэм хиубыдэр мис ара. Псори къэзыгъэщӏа, псори зи ӏэмыщӏэ илъ. А псэ хэлъхьэн, псэ хэхын, мис ар зи ӏэмыщӏэ илъ зыхузэфӏэкӏ. Мыдрейр Алыхь Тэхьэлэм зыми емыщхьу цӏэ дахэхэр иӏэ, зыми хуэмыдэу сифэт лъагэхэр иӏэ, зыри абы хуебгъэщхь мыхъуну, зыри хуэбгъадэ мыхъуну. Мис абы теухуауэ Алыхьыр дгъэзэкъуэн хуейуэ ди пщэ дэлъщ. Иджы а псом ипкъ иткӏэ ар зыхуэкӏуэжыр сыт? Зыхуэкӏуэжыр ар гьибадэт, мис а гьибадэт ӏуэхугъуэм теухуауэ ахэр Алыхьым щыбгъэдэлъкӏэ, ахэр Алыхьым щиӏэкӏэ, нэгъуэщӏым ар щамыӏэкӏэ, узыхуэлэжьэнуи, узыхуэпщылӏынуи къэзылэжьыр хэт? Алыхь Тэхьэлэм и закъуэ. Мис ар таухиду аль-улухие, таухиду аль-ибадэ жыхуаӏэра. Ахэр псори зыр зым епхыжа, ауэдэу зыщхьэщахыр нэхъ къыбгурыӏуэн папщӏэ. Ар сыт хуэдэ щӏэныгъэри апхуэдэу щытщ, зыщхьэщах. Мес псы нэмэзыр къащти. Нэмэзыр зыщ, ауэ нэмэзым рукн иӏэщ жари икӏи щхьэхуэу къыхагъэщ. Нэмэзым шэртӏхэр иӏэщ жари щхьэхуэу къыхагъэщ. Суннэхэр хэтщ, нафилэ хэтщ, мустахьэб хэтщ, мэкрух хэтщ. Ахэр дэнэ къыздикӏа? Псори а зыра нэмэзыр, ауэ ауэдурэ зыщхьэщах, абы щытмэ зыгуэр пщӏэн хуейӏэ зэрызэхэлъыр. Зыгуэр къэту щытмэ, къэтыр сыт жыпӏэу упщӏэ хуэгъэувын хуейӏэ. Нэмэзыр къута, мыкъута, нэгъэса хъуа, нэгъэса мыхъуа, ахэр къыщыпщӏэр мис ауэдэу щхьэщыхауэ ӏуэхум ущыбгъэдыхьэм и дей. Ар щӏыжытӏэр мыуэдэ зэхэдзыкӏэ япэм яӏаӏым, щӏэныгъэлӏхэм къагъэсэбэпу щытаӏым, жызыӏэу абыкӏэ абы ӏуэхушхуэ къизых щыӏэ. Ауэдиз илъ мыбы зэрымылъым кърахыу ара. А къизыххэм езыхэм я тхылъхэм уеплъыжу щытмэ, езыхэми ауэдэ къабзэу ӏыхьэ-ӏыхьэу зыгуэру ягуэшауэ къокӏуэ. Аращи, дэ дыхуитщ, ауэ фэ фыхуиткъым, жаӏэ хуэдэщ абыхэм. А псалъэ гуэрым зыкӏэрыпщӏэныракъым ӏуэхур. Атӏэ абы и купщӏэр тэмэм. А псалъэр къызэрагъэсэбэпыр тэмэм, и мыхьэнэр тэмэм, тэмэму щытмэ, умыныкъуакъуэ. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ахэр щӏэныкъуакъуэм и щхьэусыгъуэхэм ящыщщ, мис а таухидул улухие, Аллахь Тэхьэлэра къэзылэжьыр, гьибадэтыр нэгъуэщӏым зыри къалэжькъым жаӏэу, мис абы нэхъ трагъэчыныхь щӏэныгъэлӏхэм. Ауэ мыдрейхэм ядэкъым ар зым нэхъ тебгъэчыныхьрэ жаӏэ. Абы тебгъэчыныхьу щытмэ, муслъымэнхэм ящыщ куэд я муслъымэнагъым хуэмыфащэжу, зэща ширкым щыщ куэд ялэжьу къыщӏывогъэдз, жари икӏи мыра щӏэныкъуакъуэхэр. Ауэ сыт фэ жыфӏэн абы теухуауэ? А? Фэ къызэдаӏуэрэ фэ езыр? Кӏэщӏу, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, зыхуэмыфащэм, зыхуэмыфащэм ширк гуэр илэжьауэ, зыхуэмыфащэ диным икӏауэ жыпӏэныр ар ӏуэхушхуэщ. Ар ядэххэкъым зым икӏи ауэдэу зэхэзыдзхэм икӏи таухидул улухие, таухидул ибадэ жыхуиӏэм тезыгъэчыныхьхэми ахэр ядэкъым. Абы шурутӏ гуэрхэр зэриӏэр къыхагъэщ, аращи, Ар щхьэусыгъуэкъым сытым икӏи мыуэдэ зэхэдзыкӏэр щыӏэкъым жыпӏэным теухуауэ. Псори щыщӏидзэр ди диныр мы ӏуэхугъуэмкӏэ, цӏыхур диным зэрихьэр ара, Алыхьыр и фӏэщ мэхъу, шэхьадэтыр къехь. Икӏыжынуми ара зэрикӏыжыр. Ар игъэпцӏыжамэ, абы епцӏыжамэ, икӏыжауэ ара? Къинэмыщӏауэ икӏи иужь дыдэу а псалъэр жьэдэлъу дунейм ехыжамэ, цӏыхур ехъулӏауэ ара? Мис абыхэм къыбгурегъаӏуэ ар ӏуэхушхуэу зэрыщытыр. Цӏыхум ар къабзэу хэлъу щытмэ, абы иужькӏэ сыт хуэдэ гуэныхь къыӏэщӏэмыщӏами икӏи ар къыхуигъэгъунущ, жери къыхощ, хьэдис куэд къокӏуэ абы теухуауэ. Ауэ сыт хуэдиз ӏуэхуфӏ хэмылъауэ щыту щытми икӏи Аллахь Тэхьэлам гъусэ хуищӏауэ и пащхьэ ихьэжу щытмэ, къыхуэгъуну? Къыхуэгъуну? Ауэ ар зэрыӏуэхушхуэр. Мусэ алейхьи сэлам Аллахь Тэхьэлам зыхуигъэзат, зыгуэркӏэ зикр урисщӏыну, дугьэ, уэ зыпхуэзгъазэу дугьэ ирисщӏыну зыгуэр къызжеӏэ, жерикӏэ Тхьэшхуэм зыхуигъэзати, Ла илахьэ иллаллах жиӏэри жыӏэ, жиӏащ. Мис ар къэгъэс, мис ар уи зикрщ, мис ар уи дугьэщ, жиӏащ. Ди Мусэ алейхьи сэлам, Я Рэбби, ар псоми жаӏэ. Ар нэгъуэщӏым жимыӏэ гуэр, нэгъуэщӏым имыщӏэ гуэр сэгъащӏэ, жиӏэурат цӏыхум дэ нэгъуэщӏым имыӏэ гуэр щиӏэм и дей къыщратым и деӏэ нэхъ щыщыгуфӏыкӏыр. Мис ауэдэ гуэркӏэ лъаӏуэрат Мусэ алейхьиссэламри, хьэуэ, щоуэ жиӏэу къыжреӏэ Алыхь Тэхьэлам, нэгъуэщӏ умылъыхъуэ, абы нэхъыфӏ бгъуэтыну. Мы уафэ къатиблым, езы уафэ къатиблырикӏи, абы щыӏэхэрикӏи, щӏы къатиблри, абы щыӏэхэрикӏи, мис ар зы лъэныкъуэкӏэ тэрэзэм и зы лъэныкъуэм иплъхьэрэ а ла илахьэ иллаллахьыр мыдрей лъэныкъуэм иплъхьатэмэ, а ла илахьэ иллаллахь зэрылъ лъэныкъуэр иришэхынут, жери. Аращи, нэхъыфӏ къомылъыхъуэ, жиӏэурэ. Мы щӏым тез хъуну ауэдиз гуэныхь цӏыхум къихьауэ, Алыхьым гъусэ хуимыщӏауэ и пащхьэ ихьэжу щытмэ, ауэдэ гъэгъуныгъэкӏэ сыкъыпежьэнущ, жреӏэкӏи хьэдис къудсийм къокӏуэ. Абыи къегъэлъагъуэ Алыхь Тэхьэлар гъэзэкъуэн жыхуиӏэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Фатихьэ сурэм дыщеджэкӏэ махуэу дапщэрэ деджэрэ? Пщэдджыжь нэмэзыр дэгъэхуауэ адрейхэращ жыхуэсӏэр. Дапщэ хъурэ? Тӏэ куэдрэ цӏыхур йоджэ. Ар фард къудейм, суннэхэри хэлъхьэжи, дапхуэдизрэ Фатихьэм цӏыхур зэреджэр. Иджы а Фатихьэм и купщӏэ дыдэр сыт, ику дыдэр сыт? Ияка нагъбуду уэ ияка нэстаин жиӏэр. Мис ара таухидул ибадэ жиӏэр. Уэра дызыхуэлажьэри, уэра дызэлъэӏужри жиӏэу ауэдэ жыдоӏэ. Мис ара таухидул ибадэ жиӏэр. Къурӏэным псори зытещӏыхьыжар ара, диным псори зытещӏыхьыжар ара. Ара Фатихьэм ауэдиз мыхьэнэри щӏиӏэр жаӏэ, ауэдиз купщӏэ абы хэлъщи. Нэмэзри щӏэмыхъур Фатихьэ хэмыту аращ жаӏэ, ауэдиз купщӏэ абы хэлъщи. Сад сурэм дыщеджэм щыгъуэ и пэм дей къыхэщат ар. Сэ зы псалъэ закъуэ жезгъэӏэнура мыбы, ар жаӏэмэ ехъулӏэну дунеягъэкӏи ахърэткӏи жерикӏи. Фощӏэж ар ара? Ауэ жаӏакъым. Лӏо щӏыжамыӏар зы псалъэ закъуэ жаӏатэмэ, псори къехъулӏэнухэт. Ауэ а псалъэ закъуэм нэгъуэщӏ зыгуэрхэри зэрыпыщӏыжар къагурыӏуэт абыхэм фӏыуэ. Абы ӏэджи пыщӏауэ зэрыщытыр къагурыӏуэти, жаӏа, псалъэ жыпӏэн къудейракъым абы ӏэджи и гъусэт. Ауэ ара иджыпсту жытӏэну дызыхуейр, зэдэр икӏи дыкъащти, дэ ди бзэгупэм телъщ, мес нэмэзым дытеувэми аудизрэ жыдоӏэ, Ияка нагъбуду уэ ияка нэстаин жыдоӏэ. Уэра дызыхуэлажьэри дызыхуэпщылӏри, уэра дызэлъэӏужри, нэгъуэщӏым делъэӏукъым жыдоӏэ. Ауэдэу щыт, пэж дыдэу. Аллахь Тэхьэлам и закъуэ дызыхуэлажьэр. Хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэрым дахуэлажьэрэ? Хьэмэрэ гъусэ гуэр хуэтщӏрэ? Мис ар ӏуэхушхуэ. Ар абы егупсысым къыгуроӏуэ. Мис абы зещӏэж, зещӏэжри зыкъещӏэж. Зы щӏэныгъэлӏ жиӏэт ар, нэмэзым сытеувэхукӏэ зыбжанэрэ пцӏы соупс сэ жиӏэт. Лӏо къригъэкӏтэ. Мис а Ияка нагъбуду уэ ияка нэстаин щыжысӏэм дей, пэжкъым, ауэдэу щыткъым сэ си ӏуэхур жиӏэт. Уэра дызыхуэпщылӏыр, уэра дызылъэӏужыр щыжытӏэм дей, пэж дыдэу ауэдэу дыщыт. Цӏыхум сыт хуэдэ ӏуэхури ӏуэхугъуищым блокӏ жаӏэ. Зымкӏэ щӏедзэ, итӏанэ етӏуанэ, итӏанэ ещанэ къыкӏэлъокӏуэ. Зыр ӏуэху гуэр зэрыщыӏэр къищӏэн, щӏэныгъэ абы теухуауэ къылъэӏэсын. Етӏуанэрауэ къищӏар зэхищӏэн, и гум, и гумкӏэ зэхищӏэн. Ещанэу сыт къакӏуэ? Дэ ӏуэхум нэсын ищӏэн, жи лэжьыгъэр, лэжьыгъэм нэсын, зыхилъхьэн. Нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ къэщӏэн, зэхэщӏэн, щӏэн, щӏэныр лэжьын жиӏэурэ. Мис апхуэдэу кӏуэцӏрокӏ. Псалъэм и хьэтыркӏэ сыт хуэдэ ӏуэхуи къащтэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ дунейм ехыжа зыгуэр, дунейм ехыжа. Дунейм ехыжар теухуауэ угузэвэнуми умыгузэвэнуми е зейхэм ухуэгузэвэнуми ухуэмыгузэвэнуми дапщэщ ар щыщӏидзэр? Къэпщӏа иужькӏэ, къомыщӏауэ угузэвэну? Цӏыхур дунейм ехыжа. Зэрехыжри махуэ бжыгъи, мазэ бжыгъи уеблэм дэкӏа. Ауэ пщӏэкъым зыри. Пщӏэӏыми, къыпфӏэӏуэхумэ, ауэ ар щыӏэжым куэд щӏауэ. Щымыӏэ пэтрэ къыпфӏэмыӏуэхууэ узэрыпсэум хуэдэу уопсэу. Мазэ бжыгъэ дэкӏауэ къыплъоӏэс хъыбарри, мис итӏанэ щыщӏидзэр уи лэжьыгъэ абдежым дей. Гъэщӏэгъуэн а цӏыхум и ӏуэхур, цӏыхур апхуэдизкӏэ мыхьэнэншэ. Къекӏуэкӏыр щимыщӏэм и дей тхъэжу мэпсэу. Къекӏуэкӏа пэтрэ, щыӏэ пэтрэ имыщӏу. Сытми япэ дыдэ лӏэныгъэ зэрыщыӏэр дунейм зэрехыжар къылъоӏэс, къещӏэ, ар япэрейра. Къещӏэри, итӏанэ зыхещӏэ, гукӏэ игъэвын щӏедзэ, дауикӏи, ар псом хуэмыдэу езым нэхъ пэгъунэгъуу щытауэ щытмэ, гукӏэ игъэвын щӏедзэ, гукӏэ абы йогупсыс. Итӏанэ-щэ, адэкӏэ зыхэлъхьэн хуей зыгуэр. Лӏэныгъэм теухуауэ щыӏэщ, диным теухуауэ шыӏэныгъэ пхэлъыныр, жыӏапхъэр жыпӏэныр, зэрыщӏыпхъэм хуэдэу зыпщӏыныр, зэрымыщӏыпхъэм хуэдэу зумыщӏыныр. Ара? Мис а псори зэкӏэлъокӏуэ. Ауэ ауэдэу дыщыт дэ, хьэмэ дыщымыт? Мис ар ӏуэхушхуэ. Дощӏэ, зэхэтха, абы теухуауэ тхэлъын хуейри, зэрытщӏын хуейрикӏи, ауэ тхэлъ ар, тхэмылъ ар нэгъуэщӏ. Тэухьидым дей, фӏэщхъуныгъэм дей къэдгъэзэжми, ар дыдэра, псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахь Тэхьэлам теухуауэ, Аллахь Тэхьэлам хьэзабышхуэ, къаруушхуэ бгъэдэлъ цӏыхум хьэзабышхуэ къытрилъхьэфыну. Ар и сыфэтхэм щыщ къокӏуэ ауэдэу. Мис ар зэхэпха, ар зэхэпха иужькӏэ, ауэ сытми щӏэныгъэ къудейуэ уи щхьэфэм телъу къанэ хъунукъым ар. Мис абы ар зыхэпщӏэн хуей. Гупсысэкӏэ бгъэвын хуей, гукӏэ зыхэпщӏэн хуей зыгуэру. Ар зэрыщыт дыдэр уэ къыпхуэщӏэнукъым, ауэ ар абы уегупсысу щытын хуей, зыгуэркӏэ абы и хьэзабыр къыслъэӏэсмэ, жыпӏэу мис абы уигъэгупсысэфу, кууэ абы ухэгупсысыхьу щытын хуей. Адэкӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэн хуей сыт? Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэнур ауэдизу а шынагъуэм ущиубыдэкӏэ, абы хуэфэщэжу дунейм утетын хуейра гуэныхьхэм уащышынэу, гуэныхьхэм уакъыпекӏуэкӏыу. Дэ къытхуэт щыӏэкъым куэдым теухуауэ а зыгуэр къэтщӏэным. Дощӏэ куэд Къурӏэным щыщу, дощӏэ куэд суннэм щыщу, ауэ а тщӏэр зэхэтщӏэрэ, адэкӏэ дгъэзащӏэрэ, мис ар нэгъуэщӏ. Иджыри зы щапхъэ, нобэ хъутӏбэр абы теухуауэ щыта ерыскъым теухуауэ, шейтӏаным цӏыхур нэхъ зэригъэгужьей, нэхъыбэ дыдэу зэригъэгужьейхэм ящыщщ ерыскъымкӏэ. Пщэдей уи ӏуэхур дауэ зэрыхъунур? Пщэдей дэнэ къыздикӏынур? Жиӏэу мис а лъэныкъуэмкӏэ. Уи ерыскъыр пэж дыдэу хэт къызыбгъэдэкӏыр, хэт зыӏэщӏэлъыр, жыпӏэрэ муслъымэн цӏыхум уеупщӏу щытмэ, лӏо къыбжиӏэнур? Аллахь Тэхьэларащ жиӏэнур, Аллахь Тэхьэларащ къызыбгъэдэкӏри, зейрикӏэ ара къозытри, зыубыдыжрикӏи. Къыбжиӏэнурэ аятхэри хьэдисхэри къыпхуихьыну. Ещӏэ абы теухуауэ аят куэд щыӏэщ, абы теухуауэ хьэдис куэд щыӏэщ. Ауэ адэкӏэ-щэ, адэкӏэ укӏэлъыплъыжмэ, дауэдэу зэрыщытыр? Абы хуэфэщэу щыт, и фӏэщ хъурэ пэж дыдэу ерыскъыр Аллахь Тэхьэлам и ӏэмыщӏэ илъу, абы къыбгъэдэкӏыу зэрыщытыр. И фӏэщ хъутэмэ, дунейм ауэдэу хущытынутэкъым, дунеягъэ ӏуэхум а цӏыхур. И фӏэщ хъутэмэ, дунеям ауэдэу, дунеягъэм ауэдэу теубгъуауэ, тегужьеикӏауэ щытынутэкъым. А езым илэжь тӏэкӏур, езым зэригъэзахуэ тӏэкӏумкӏэ псорикӏи зэгъэзэхуа хъуну къыщыхъунутэкъым. Ар и фӏэщ хъутэмэ, пэж дыдэу мыдрей диным теухуауэ а ибадэт лъэныкъуэм ауэдиз ныкъусаныгъэ хилъхьэнутэкъым. Ар и фӏэщ хъутэмэ, мыдрей и ӏыхьлы и благъэ теухуауэ, и хьэкъ телъхьэм теухуауэ бэлэрыгъынутэкъым. Ауэ ауэдэу щыткъым, атӏэ и бзэгукӏэ жиӏэ къудейуэра ерыскъыр Аллахь Тэхьэлара къызбгъэдэкӏыр жиӏэу. Ар и фӏэщ цӏыхум хъутэмэ, и фӏэщ цӏыхум нэгъэсауэ хъутэмэ, цӏыху гуэрым пыщӏауэ щытынутэкъым и гупсысэр а ерыскъым теухуауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэрым деж щолажьэ. Лэжьапӏэ гуэр иӏэзи, мы лэжьапӏэр сфӏэкӏуэдмэ, псори сфӏэкӏуэдащ, жеӏэ. Си быныр схуэгъэшхэжыну, зыри къысхуэнэнукъым. Е мыр димыӏамэ, зыри диӏэнутэкъым. Мыр мыхъуатэмэ, си бынри схуэпӏынутэкъым. Сыт ахэм къикӏыр? Абы нэсрэ ӏуэхур? Абы нэсым уэ хуэдэ цӏыху цӏыкӏум ауэдэ ауэдэхэр бгъэдэплъхьэн хуей. Аращи, аят укъызэджахэми, хьэдис укъызэджахэми зыри къимыкӏрэ абы иужькӏэ. Ара щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр. Къэрал лэжьапӏэ ӏут улахуэ къэзыхьу, махуэ къэс дэкӏыу къыдыхьэж цӏыхур Аллахь Тэхьэлам щыгугъын теухуауэ ныкъусаныгъэшхуэ хэлъ жаӏэ абы. Ищӏэкъым Аллахь Тэхьэлам ущыгугъын жыхуиӏэр. Дэ сыт ар зыщыгугъыр? Дэ сыкӏуэнурэ сыкъыдыхьэжмэ, сэ си улахуэр мазэм и кӏэм дей хьэзыр. Ара, лажьэми мылажьэми ауэдэ зытеухуауэ щытщ. Ара? Аращи, Аллахь Тэхьэлам дежкӏэ гупсысэххэкъым, дугьэи ищӏыну. Сыт дугьэ щӏэсщӏынур? Хьэзыру щыӏэщ, жеӏэ. Ауэ ауэдэу лэжьыгъэ пыухыкӏа зимыӏэр, и щхьэ хуэлэжьэжу щыт цӏыхур, мис абы нэхъ бгъэдэлъ жаӏэ ибадэтыр. А тэуэккул жыхуаӏэр, Аллахьым ущыгугъын жыхуаӏэр. Нэгъуэщӏ гуэр къэтхьын щапхъэ. Аллахь Тэхьэлар фӏыуэ лъагъун, бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам фӏыуэ лъагъун, ар псоми япэ игъэщын, а лъагъуныгъэр псоми я лъабжьэу щытын. Ара зэрыщытын хуейр диныр уи фӏэщ хъуауэ щыту щытмэ. Ауэ зэрыщытыр дауэдэу? Абы теухуауэ аят ӏэджи къыпхуэхьыну, абы теухуауэ хьэдисхэр къыпхуэхьыну, ауэ абы хуэфэщэжу щыт ди дуней тетыкӏэр. Аращи, ар икӏи нэгъуэщӏ. Сахьабэхэм я хъыбархэм уеплъыжу щытмэ, Ибн Масӏуд радиаллаху анхум лӏо жиӏэр аятипщӏ деджэт. А дызэджар зэдгъащӏэт, а зэдгъэщӏар зыхэтлъхьэти, итӏанэ адэкӏэ дыӏэбэт. Мис ауэдурэ Къурӏэныр зэдгъэщӏа, абы хуэдэу щӏэныгъэр икӏи зэдгъэпэща, лэжьыгъэр икӏи зыхэтлъхьа жиӏэт. Ауэрэ абыхэм я зэхэтыкӏыу щытар. Ауэ сытым икӏи ящӏэ къудейуэ зыхэтауэрэ. Адэкӏэ доӏэбэ. Дыӏэбэмэ, Нобэ а акъидэ ӏуэхур, тэухьид ӏуэхур, абы щытепсэлъыхьым дей цӏыхухэр езыгъаджи, ирагъаджи жыпӏэну, абы нэхъ тещӏыхьауэ щыт цӏыхухэм абы и купщӏэр ягъэкӏуэду е дгъэкӏуэду жаӏэ. Гу лъыботэ. А жытӏахэр, иджыпсту жытӏахэр куэдым къахуэту. Атӏэ дауэдэу къызэрагъэсэбэпыр? Къащӏа сэ сщӏэрэ ди тэухьидым теухуауэ, абы и ӏыхьэхэр, сэ ширкыр зиӏисыр, абы хиубыдэр, химыубыдэр. Иджы адэкӏэ я къалэну ябжыр мор мыуэдэу щытщ, мыдрейр мыуэдэу щыткъым. Мобы модэ цӏэ, мыдрейм нэгъуэщӏ цӏэ. Ара я къалэну ябжыр. Езыхэм я щхьэ ятемыухуауэ, атӏэ нэгъуэщӏым теухуауэ гупсысу мэхъу. Нэгъуэщӏхэр къызэрелынум, нэгъуэщӏхэм я ӏуэху зэрыхъунум ара зэгупсысхэр. Ар зэщхьыр нэмэзым цӏыхур щытетым и дей жэмыхьэтым сатырым хэту, езым и нэмэзыр зэрыхъунум егупсысым, атӏэ къыбгъэдэтым и лъакъуэр дауэ щыту пӏэрэ, и ӏэр дауэду зэтелъу пӏэрэ, и ӏэпхъуамбэр дауэду дэнкӏэ игъазэу пӏэрэ, мэгузавэ. Мыбы и нэмэзыр хъуну пӏэрэ, мыхъуну пӏэрэ, жиӏэри. Ауэ гузавэурам абы и нэмэзым щхьа, атӏэ сыт? Ныкъуакъуэну мис апхуэдэ хьэл хэлъщи ара, моуэ къытекӏыу щытмэ, сэ уэзгъэлъэгъуну, жери лъэныкъуэ кӏэришэкӏынурэ епсэлъэну. Абы ӏуэхушхуэ къизых щыӏэ, дыдыхьэшх щхьэкӏэ. Уеблэмэ зауэ-банэ къыщыхъу щыӏэ, хьэдэгъуэдахэ. Зыгуэрым и ӏэр, и ӏэпхъуамбэр мис апхуэдэу къиӏэтат нэмэзми, жэмыхьэтыр зэхыхьауэ и ӏэпэр пытщӏыкӏыну жари икӏи унафэшхуэ къащтат мэжджыт гуэрым. Дыдейкъым ар, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ гуэр. Нэгъуэщӏ зым и ӏэр къиӏэту ищӏащ и нэмэзыр икӏи хьэнэфий мэзхьэбым тету ауэдэ гуэрт ар здэщыӏэри модэ лъэныкъуэ гуэркӏэщ ар. Нэмэз нэужьым кӏуэри зыгуэр хуэтхьэусыха я унафэщӏым модэр къытхыхьауэ, щымыщ гуэр къыхилъхьауэ, зы нэмэз щӏыкӏэ гуэр иӏэу къытхуэкӏуауэ къытхэтщ ари. Арати, щхьэпылъэ фщӏы жиӏащ, жиӏэ. Ауэдэу щынапэншэкӏэ. Ар щӏэныгъэлӏ гуэр ирихьэлӏауэ арат абы. А щхьэпылъэ ящӏри щӏэныгъэ зыбгъэдэлът. Арати, гужьеяуэ бгъэдыхьэри жриӏа мыбы ищӏар диным и диным щыщ гуэр мыбы ищӏар, суннэм щыщ гуэр. Уэ къыптемыхуа щхьэкӏэ, уэ уи нэмэз щӏыкӏэм емыщхь щхьэкӏэ мыхъуну аракъым, жерикӏи игъэсабырыжри абдей къыщытеувыӏэжа. Къызыщыгъэхъут, абы щхьа цӏыхур яукӏатэм сыт хуэдэ гуэныхьт абы къахьынутэм. Аращи, а фӏэщхъуныгъэм дыщеджэм и дей е щедгъаджэм и дей, а фӏэщхъуныгъэм и гъусэу, а фӏэщхъуныгъэм и купщӏэ дыдэр абы къыхэхын хуейр цӏыхум дей нэдгъэсу щытын хуей. Диныр псори зэгъусэ. Лъэныкъуэ къыхэпчу, мис мыра диныр жыпӏэкӏэ ар дин хъуну, Алыхь Тэхьэлами пӏихыну. Диныр лъэныкъуэкӏэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъми къыхуэгъэза, и акъылми къыхуэгъэза, и гуми къыхуэгъэза, и псэми къыхуэгъэза. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ и хьэлми теухуа, и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьми теухуа, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ и дуней ӏуэхукӏи теухуа, и ахърэт ӏуэхуи теухуа. Псори диным щыщщ. Абы щыщу мис мыращ, жыпӏэу зыгуэр къыхэбубыдыкӏыу щытетым дей, абы ӏэджэ мыхъуни кърокӏуэ. Мис абы къыхэкӏкӏэ Алыхь Тэхьэлам Къурӏэнкӏэ зыгуэр дыдей къигъэсыну щыхуейм и дей, ди фӏэщ щищӏыну, ар зыхыдигъэлъхьэну щыхуейм и дей, Я ӏэйюхьэллэзинэ амэну, жери кърегъажьэ. Иман зыбгъэдэлъхэр жери. Ара фӏэщхъуныгъэ жыхуэтӏэр, ара тэухьид жыхуэтӏэр. Абыкӏэ кърегъажьэри, адэкӏэ адрей хьэл жыхуэтӏам теухуауэ зыгуэр къыщокӏуэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ лей зомыхьэныр, уи лей зыгуэрым томыгъэхьэныр, аль-адл жыхуаӏэр хьэрыпхэм. Зыхуэмыфащэм зыгуэр епщӏэныр, мис нетӏрей, мыдрейм ещхь, нетӏрей хъыбарым ещхь, мис ар аль-адл. Фэ зыгуэр фӏыуэ зэрывмылъагъум къыхэкӏкӏэ абы лей евмых, жери. Фӏыуэ плъагъукъым зыгуэркӏэ уигу ирихьым, и хьэлыр уигу ирихьым, и ӏуэхущӏэкӏэхэр уигу ирихьым, ауэ абы щхьэ лей епхыну ухуитым? Ухуиткъым, аращи, лей евмых. Мис ар къызэрыщӏидзэр дапхуэдэу, Я ӏэйюхьэллэзинэ амэну, уи фӏэщхъуныгъэм ар ирепх. Иман убгъэдэлъу щытмэ, ауэдэу умыщӏэ. Иман убгъэдэлъу щытмэ, цӏыху пэжхэм я гъусэ, куну мэгьэс-садикъин. Иман убгъэдэлъу щытмэ, псалъэ пэжыр уи бзэгум трырелъ. Аргуэру ахэр псори зэрепх плъагъурэ иманымрэ хьэл-щэнымрэ. Хьэмэрэ цӏыхум ӏейкӏэ уегупсысыныр, цӏыхум укӏэщӏэдэӏухьыныр, бзэгу зепхьэныр, Ухуэпсэлъэныр, мис а псори имыдэу абы ипэ иту къакӏуэр сыт? Я ӏэйюхьэллэзинэ амэну, фӏэщхъуныгъэ убгъэдэлъу щытмэ, мис ахэм хуэсакъ. Уи гъунэгъум, уи гъунэгъур къыптегузэвыхьу, уа мыбы зыгуэр къыскӏэщӏищӏыхьыфыну, къыскӏэщӏихьыфыну пӏэрэ? Уа мыбы зыгуэр къызищӏэну пӏэрэ? Жиӏэу гузавэу, бгъэгузавэу мис ауэдэу ущыту щытмэ, уэ ӏиман бгъэдэлъкъым, жери къокӏуэ хьэдис. Ар иманымрэ абырэ зэрызипхыр. Уи гъунэгъум ауэдэу дзыхь къыпхуимыщӏыну дауэ къыпщыхъурэ? Кӏуэ, гъунэгъу сыт ис теухуауэ гурыщхъуэ зыщӏхэр щыӏэ? Аракъым дэ зи гугъу тщӏыр. Ауэ уэ езым щхьэусыгъуэ ухуохъу абы ауэдэу къогупсысыну, мис ара ӏуэхушхуэр. Алыхьымрэ ахърэтымрэ зи фӏэщ хъур и гъунэгъум дахэу хущрет. Ауэрэ акъидэмрэ фӏэщхъуныгъэмрэ зэрызэпхар. И гъунэгъур мэжалӏэу, ишхын зэримыӏэр ищӏэу гъуэлъыжа цӏыхур ар муӏминкъым, жи, иман бгъэдэлъкъым, аргуэру плъагъурэ фӏэщхъуныгъэмрэ хьэлымрэ зэрызэпхар. Цӏыхум и иманыр иман хъуауэ жиӏэфынукъым, и фӏэщ хъуауэ жиӏэфынукъым. Гушыӏэ пэтрэ пцӏы упсыныр къимыгъэнауэ, жи. Пцӏы химылъхьэныр уеблэмэ и гушыӏэм. Мыдэуэныр, зэрыдауэм теухуауэ езыр пэж пэтырщ, ари къимыгъэнауэщ, ар икӏи иманым ирепх. Хьэмэрэ уи щхьэм хуэплъагъур уи къуэш муслъымэнми хуомылъэгъуауэ, уэ уи иманыр иман хъуакъым жызыӏэр. Ари араӏэ, аитӏур зэпхауэ къокӏуэ. Укӏытэныр, укӏытэн хьэлыр иманым щыщ жиӏэу къакӏуэӏэ. Укӏытэ зыхэмылъым имани бгъэдэлъым, имани и гум илъым. Зыр кӏуэдамэ, адрейри кӏуэда, зыр щыӏэмэ, адрейри щыӏэ. Ара къыщӏэкӏуэр умыукӏытэмэ, Сыт жиӏэр? Узыхуейр щӏэ. Узыхуейр щӏэ къыбжиӏэ. Узыхуейр пщӏэну хуитура? Хьэмэрэ сыт? Узыхуейр щӏэ, мис абы кърикӏуэр плъагъуну жиӏэура? Абы кърикӏуэр плъагъун. Щӏэныгъэлӏ куэдым я тхылъхэм, а акъидэ тхылъ зытхахэм и кӏэм и дей къыпагъэувэ муслъымэнхэм я акъидэм щыщ мис мыхэри, мис мыхэри, мис мыхэри жари хьэл-щэным щыщ куэд жаӏэ. Абыкӏэ жаӏэну зыхуейр сыт? Ахэр псори зэрызэпхыжар къагъэщӏэну ара? Аращи, диныр абыкӏэ зэхэлъщ, уеблэмэ диныр хьэл-щэн защӏэу щытщ жаӏэ. Зи хьэл-щэн дахэкӏэ зыгуэркӏэ къыптекӏуауэ щытмэ, зыгуэр и дин зехьэкӏэкӏэ къыптекӏуауэращ жаӏэ зыгуэр, япэ ищауэра. Уэ нэхъ дахэу хэлъ хьэл гуэр, ар япэ ищауэра. Ара, ар пэублэ хуэдэу щытурэ щӏэддзакъым иджыри ди дэрсыр. Аллахьым жимыӏэкӏэ жыфӏэрэ. Иджыри къэс пэублэ гуэр хуэтщӏауэра ди дерсым, адэкӏэ къэкӏуэнур езы дерсыра. Нтӏэ иджыри къэс пщӏа сыт жыфӏэр? Тхьэ дыбгъэхьэулея. Ауэ а пэублэмкӏэ нобэ дыкъызэтеувыӏэну, зэхэтхами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Алыхьым